Toptas şok kule jatır 23 şakırım. 12 aynalım. 12 aynalım. Ne? Gitti. Ne? Mıhtı favoritler bari eken bağına çok olacak isterge. Aytıp öttük. 16 nömerde tarınada. Basın tart. Küşün saktak belkın siyahtağı artından gara gire jatır. Ceylap top tuzatpa, yöy jalgız, yemin erkin. Şerhan, Rahan, tızgınde otur oğum. 12 aynalı boğandan gen bär. Arine 12 aynalı degen. Atın terleti oluğa tırsıp çabadım. Kadigimdi atın mağız kayat babında, kayat bağında turğanı kösetetin. Alaman bayge koy bu. Halk karagan, Kuday kalagan bir tulpar otadı koyun. Bağjan tırgan. Marlan Tokmen bir şaup baratın gönlünde. Almaty oblısından, Abay oblısından ne bir tulparlar. Almaty oblısından Markus Tülündür, Nurmukhash. Abay oblısından Sabrina Sayan Batırhan. Alatau, Atakta Alatau. Jolan jürügünün be? Alatau oran alğan? 7-ci nömerdegi Alatau degen Almaty oblısının saygülügü Amanjol Kudiyarov ağamız. Özümüzdün at pege. Jolan jürügünün geldi ağa? Jolan jürügünde 3-ci oran gelgen atı. Osu jakında, kımız mırındıkta, Karkarada bolğan. Ya, Karkarada. Bayge de o? Osu jakında, ötken bayge de. Keremet, keremet. Байтерек ат 8 нөмірді Байтерек Илаш Ибрагим Тор Слов атты мен тұлпарларымыз бар. Мұрат Мадияр тізгін деген құлагер атақты Сұлуф Хамза Нұрғасқа деген бар міне 11 нөмірде. Астана қаласынан ке? Астана қаласынан. Қарагөз бар. Балбек бапкер екен. Санжар Сұлтанов Абай облысынан. Шапағат Қуанышбек Түлендиев Шығыс Қазақстан облысынан бар. Міне бірінші топ назарларыңызда құрметті көрермендер. Top pastak bile jatka mene, saygülük der mene. Onun için de biraz tulparlar bar. Sonun için de atap ötetin Sabrina gire jatır mene. Sayan Batırhan tızgın degen. Jetinşi nömerdegi Alatau jana aytıp ötkenimiz, tulparımız. Jolan jürügünen üçüncü kelgen tulparda. Osı alanda bak sınav jatır. 19-cu nömerdegi mene tulparımız. Maralgasqa. Biranbek Abayulu, Mangistau oblısı, Amangeldi, Cuma Murat, Mırza'nın tulparı, Kıdır, Mırza bapkeri. Ne, 19, karanızdaş. Maralgasqa desem, Maralgasqa gel. At keremet. Halk kezganına gelme gelip. Halk kezganına mı? Olsun da. Yok. Ne olsun da? Ne, nağız. Аудандық облыстық байгелерден республикалық байгелерден көріп жүрген тұлпарлар емес па? Бұның барлығы. Мына ауданнан да, облыстан да барлығы ұтып бүгін Қазақстан Республикасының чемпионатына қатысқан өзі жалпы негізі бір жеңіс. Әрине, бұл байгенің бір ерекшелігі айтып өттім ғой басында. Көшпенділер ойынына жолдама алады. Сонау алыс жақыннан келіп сол көшпенділер ойынына деген үміттеніп жолдама ұтып алайық деген ниетпен келіп отқан атбегілер бар. Әйтпесе мына Темірқазық алдында сол топ бәйгеде екінші орын алған екен. Міне бүгін өз бағын сынап осы көшпенділер ойынына жолдама алсам деген ниетпен келіп отырмын. Сабрина Абай облысының тұлпары Ерблан Тілеғалиұлын баптаған тұлпар екен. Топ бастап бара жатқан. Бұны кейінгі 19-шы нөмірдегі Маралғасқа Маңғыстау облысының сәйгүлігі Қыдыр Давленов дейді бапкер. Амангелді Жұмамұратов атиясы екен. Алтыншы бөлімде ол біздің
Я сонымен құрметті көрермендер мен назарларыңыздағы 5-1-дей тұлпар топ бастап келе жатыр. Бұның ішінде 6-да Сабрина тұлпарымыз. Мына 7-ші нөмірдегі Алатау. Алатау мына Алматы мақтанышы. Айтып өткендей жоғарыдағыдай. Сафлорлет. Сафлорлет. Бұның нөмірдегі. Мына 2-ші нөмірдегі назарларыңызға береке. Жақсы келе жатыр. Ирина Санжар тізгіндеген Алматы облысының тұлпары. Алматы облысының тұлпары. Сапарғали Сәтбаев ағамыздың тұлпары. 2-1-дей тұлпар алып келген екен міне. Тілекшіміз. Ауа райы да өзі қарайласып тұр, салқын шығып аламандай өзі 23 шақырымда тұрғаннан кейін. Ол өте төзімділікті және де шабандоздың өзінің тәжірибесін қажет ететін бәйге ғой бұл аламан бәйге жалпы. Бәйгенің төресі аламан. Бәйгенің төресі дұрыс айтасыз. Саламанды күтеді қаншама адам аяғына дейін бәйгенің. Соңында осы аламанды бірақ көріп, бірақ қайтайық деп. Иә. Екінші нөмірдегі береке. Ринат Санжар тізгіндеген Алматы облысының Сапарғали Сәтбаев ағамыздың тұлпары Жамбыл Бөбекбай бауырымыз оптаған тұлпар топ бастап келе жатыр. Міне құрметті көрермендер, Кереку жерінде Павлодар елінде керемет бәйгі болып жатыр. Бірінші топты бастап келе жатыр міне. Лагер ипподромында арнайы Ертіс өзенінің жағасында орналасқан сондай керемет жер ғой. Қазақстанның керемет қалалардың бірі деп айтсақ болады. Әрине. Атшабардың өзі қандай керемет. Алдайлы құрметті көрермендер, 9 айналым бар міне. Сол 5 тұлпар топты бастап келе жатқан назарларыңызда. Облыс орталығының өзі Павлодарда 630 шаршы километрді құрайды екен. Үлкен сотай. Облыс екені сыртқа кетіп жатқан жерін жаңа айтып отқан Алатау, Алматы облысының сәйгілігі. Жақсы келе жатыр. Екінші нөмірде топ бастап келе жатқан Алматы облысының сәйгілігі. Керемет. Мінекей Марлан Тоқымен шауып бара жатыр. 15-ші нөмір деген. 15-ші нөмір. Достық дейді. Күмісбек Ерсұлтан Астана қаласы. Екінші топтың жылдамдығы жаман емес пе жалпы? Күмісбек Айбар деген орын ұстаған сәйгілік екен. Мінекей. Бұл аптада көріп тұрмыз бұны Марлан Тоқымен шауып. Береке топ бастап келе жатыр. Қандай жақсы мына. Осы мирас ұжымына алғысымызды айтамыз осындай. Тоқым шығарып, балаларға мына жаңадан шауып жүрген жас балаларға осындай атқа шабуына мүмкіншілік беріп, қорықпай отыруына мүмкіншілік беріп отырмыз. Сол жетекшісі Айдос деген бауырымызға сәлем болсын. Рахметімізді, алғысымызды айтамыз. Міне екінші нөмір. Екінші нөмір береке. Береке топ бастап баратыр. Топ бастап бара жатқан береке тұлпар міне керемет. Еринат Санжар тізгіндеген Алматы облысының сәйгілігі. Артындағы Марал Қасқа ғой, Марал Қасқа. Қасқасынан танып тұрмын да Марал Қасқа болу керек. Қазір нөмір бірге көретін боламыз. Жамбыл Бөбекбай бауырымыз баптаған тұлпар екен. Екінші нөмірдегі. 19-ші нөмірдегі Марал Қасқа. Марал Қасқа. Маңғыстау облысының сәйгілігі. Маңғыстау облысы. Амангелді Жұмамұратов ағамыздың сәйгілігі. Қыдыр Тавленов дейді. Бапкер. Мейрамбек Абайұлы. 7-ші нөмір мен 6-шы нөмір. 6 мен 7 бірігіп келе жатыр ғой екеуі. 6 мен 7. Алатау 7 өзіміз. Сабрина.
Сабрина. Абай облысы мен Алматы облысы. 7-ші нөмірді тағы да бір айтып өтейік. Осы жақында ғана өткен Алматы облысындағы жолан жүйрігі республикалық турнирінде 3-ші орын келген Аманжол ағамыздың сәйгүлігі. Топ басып кеткен береке деген тұлпар бұл негізі жалпы Алматы облысы болып тұр ғой. Бұл кісі Бақпақты, Балқаш ауданы, Бақпақтың тұлпарлары Балқаш ауданынан шыққан. Дос, керемет береке деген. Топ басып келе жатқан. Біздің Балқаш ауданынан жалпы қатысқан 2 бірдей тұлпар бар. Темір Қазық деген. Темір Қазық Ренат деген шауып келе жатқан Бақанастың Балқаш ауданынан тұңғыш шыққан шабандоз. Республика көлеміндегі бәйгелерге шауып жүрген. Оо, керемет. Сіздің жерлесіңіз болып тұр ғой. Иә. Темір Қазықты бағана айтып өттік, және де айтып өтейік. Осы жақында ғана өткен олимпиад турнирінде осы топтан 2-ші орын келген. Бүгін енді Аламанға қосып бағын сынап отыр. Бағы жансын. Я екеуі де береке жаңа топ басып жатқан. Алдыда топ шығарған Темір Қазықта Сапар ағамыздың қорасындағы жылқылар, тұлпарлар. Сапарғали Сәтбаев. Керемет. О, міне 15-ші номерді қараңыздаршы міне. Біздің Марлан Тоқым деп атап кеткен. Қазіргі бренд Тоқымның бірі ғой. Байқасаңыздар ең алғаш Хамзаның өзі осы Марлан Тоқыммен бастап. Иә. Әкесі осы Тоқым жасап беріп, осы Тоқыммен шапқызғаннан кейін сол Марлан Тоқым атанып кетті ғой. Иә. Қандай жақсы, қандай балалар жаңадан отырып жүрген балаларға сондай мүмкіншілік бәйге шабуына, атқа шабуға, атқа мінуге жалпы. Осындай экранның ар жағында көріп отқан қаншама әкелер бар. Құлақтарына алтын сырға осы тоқымды алып атқа салып балаларымызды мінгізіп атқа осы ұлттық спортымыз, ұлттық дәстүріміз сонау атадан балаға мирас болып келе жатқан осы атқа мінгізіп осы мирас тоқымды салып үйретсе жақсы. Ат зігін тарт, ат жалын тартып мінген бала ешқашан жаман болмайды. Ап, бәрекелді, неке. Алатау. Жақсы келе жатыр. 19-шы номер мен 7-шы номер. Алдыға шықты осылып. Топтан ұзап алдына келе жатыр. Жақсы терлеп алған аттар. Ең маңызды топтың осы жерде келе жатыр ғой. Алатау, Алматы облысының сәйгүлігі Аманжол Құдияров ағамыздың сәйгүлігі Мәди Оңғарбаев бауырымыз баптаған сәйгүлік. Мәдік деп атаймыз. Көп Мәдік деген бауырымыз міне. Иә, сонымен құрмет көрермендер, міне Аламан бәйгеміз өз жалғасын табуда. 12-ші нөмірдегі тұлпарымыз жарыс жолына шықты. Жарыс жолынан шықты. Қарагөз Санжар Сұлтанов тізгіндеген тұлпар Абай облысынікі. Жетінші нөмірі мен 19-ші нөмірі міне сытылып алдыға шығып жылдамдықтары үдей түсті. Жақсы еркін кетіп бара жатыр. Ha
Ap bari geldi neki. Sonra cumhurtu yaktın. Hamza yesine tüsüyordun. Yani karası sırtından karasın. Ya. Dur ağzı gömmeyin. Hamza'nın yolun besin. 15. Nömerde. Dostuk. Degen. Tül bari eken. Kümüspek Ersultan degen. Batırımız. Kabayılı Sesenbek ağamızın tül bari. Kümüspek. Aybar deydi. Bapker. Son mümine 6-ci nömer hazırlarınızda 1-ci nömer top bastap jatır. 2-ci top quvup jetti 1-ci topqa. Neki 15-ci nömer jaqa aytıp ötken. Dostuk degen tulpar. Kümüspek Ersultan degen batır neki. Qarasın Marlan topu men çalıp. Sonra Hamza'nın жана басындагы берекедеги тулпар топ бастап келаткан. Көкшө таудан дүрүптөүдө аламандан биринчи кирген берекедеги тулпар. Керемет. Багана да айтып өттүм, Алматы облусунун мыкты тулпарлары бүгүн өнөр көрсөтүп атыр. Ап барекет мынакей. Мен айткан достук Кумусбек Ерсултан. Astana qalasının Qabayulu Seysenbek ağamızın tulparı Kümüspek Aybar baptağan tulpar aldına çıktım neki. Bir qarasan sırtınan, janından qarasan bir jumurt yaqqa kelet. Jügeni de üstünde şabandozu da. Ersultan balamızğa Hamza'nın yolun bersin. Hamza'day batır bolsun, champion bolsun. Kazak'tın atın alemge şıkarsın. Asıl Ersultan'a karıp, kança babalar o saat sportına gelsin. Atka şabuğa. Altınçı nömerdegi Sabrina Sayan Batırhan tizgindegen Abay oblısının Kımbat Tilegali ulu ağamızdın saygülügü aldığa çıktı. Erbulan Tilegali ulu baptağan bapker. Peki 20-ci nömerdə aldına çıxa başladı. Skaska deydi. Nazar Spiridonov deydi. Pavlodar oğlusu. Yuri Spiridonov. Atesi eken. Öz bapkeri de öz eken. Altıncı nömer. Hazırga top basıp jatkan. Altıncı nömer Sabrina. Sayan Batırhan. Abay oblısından. Kımbat Yogaryulu. Ербулан Тилегалиулу бапкери. Кымбат Тилегалиулу аттын эси. Сегизинчи номердеги назарларыңызда 14-чү номердеги тулпарларыбыз толкун ат тулпарда менен 27-чү номердеги арнат баламыз мынакей көзгө түшүп атыр. Aldığı topta giriş atır. Sabrina degen tulpar Sayan Batırhan tizgin degen Abay oğlısının tulparı eken. Kımbat Tilegaliulu ağamızdın tulparı Ербулан Тилегалиулу бапкер. Ниңген кинда жат 7-чи номердеги Алатау Алматы облусунун сайгылыгы Адилбек Дүйсөнбек тизгиндеген Аманжол Кудияров агабыздын сайгылыгы Ади Оңгарбаев
Бапкер. 3-чү номердеги Темиргазык деген тулпарда. Көкшөдө топтан 3-чү орун келген топ бегиден. Сапаргыл агабыздын аты. Э, алдыңгы Олимпиада. Аха. Бегисинде. Жалпы барлык катышып жаткан тулпарлардын барлыгы жеңимпаздар го. 6-чы номер Сабрина Лестер эмес. Ары алда 5 айналым калды го. Кел баршабыз жеңиш тугурунда көтөрүлөтүн Аламан байгынын жеңимпаздарын бирге аныктайтын болабыз. Жана де жана жорга байгысында жеңимпаздарын жана аныктамаган болабыз. Бирге сессия табыстайтын болатын болабыз. Сабрина жаксы эркин. Сабрина жаксы келе жатыр, эркин келе жатыр. Аягын жайлап, лактырып коюп алдыга карай. Келип терисинин терин уже тартып алган сыякты. 13-чү номер артынан Шапагат куп келе жатыр, э? 7-чү курукка кая. Келе жатыр артынан. 15-чү номердей. Достук, достук. 11 кетип барам ана. Калай эсептеп отурсуз? Бүт отурсуз, ой шатасыз 11. Кымысбек Эрсултан деген баатыр, Астана каласыныкы. Достук, аха. Кабайылы Сейсенбек агабыздын сөйгөлү экен. Кымысбек Айбар, шабанды жана бапкер. Бо 20-чү номер чыкты го мынаки. Сказка. Сказка болгурга кача машина сказка. Назар Спиридонов дейт. Павлодар қаласын кекен. Павлодар облысы, аха. Атесі Юрий Спиридонов дейді. Бапкері де... Сказка жақсы келе жатыр. Атесі де өзі екен. Алдыңғы топ жақсы. Алдыңғы топ таяқтап келе жатқан 19-шы нөмірдегі. Маралғасқа. Бағана Маралғасқа топты басып шыққан Сайгүлік қой. Е бір шыққан кезде топты басып шықты Маралғасқа да. Алдыңғы топта келе жатыр. Жаман емес міне. 15-ші нөмірде достық. 7-ші нөмірде 23-ші нөмірде алдыңғы топта екенін айта өтеміз. 13-ші нөмірде 13-ші нөмірде Шапағатта алдыңғы топта. Төрт айналым алды. Төрт айналым қапты мынекі. Ерсултан баламыз топ бастап бара жатыр. Керемет. 15-ші нөмірде достық тұлпар. Астана қаласының тұлпары екен. Міне, алдыңғы топтың өзінде қанша ат кетіп бара жатыр? Оннан астам ат. 15 ат. Міне, 16-шы ат. Топ бастап бара жатыр. Жақсы нәтиже, жақсы көрсеткіш. Төрт ақ айналым қалды. Соның өзінде әлі алдыңғы топтың өзінде 16-17 ат жүрудің өзі. Мынандай жылдамдыққа ілесудің өзі. Үлкен нәтиже ғой. Әйбет, керемет кетіп бара жатыр. Он жетінші нөмір міне, үшінші нөмір алда келе жатыр. Эки төртүнчү номердеги жел Дарын Сайлоогазы Шабандозу Абай облусунун Алимжан Мейрамбек атеси экен Санат Эргалиев бапкер. Жел катарласа баштады алдын. Жел мынки былтырдан бери шауып жүргөн Шыгыстын мактанышы. Жақсы өнер көрсетіп жүрген тұлпар. Мінекей. Жолдамаға үміті бар. Бағы жансын. Он бесінші нөмір мен бірінші нөмір. Алда келе жатыр, е? Бірінші нөмір бастап. Сафлор Плент. Амир Аманұлы, Павлодар облысы. Жақсы. 23-ші нөмір сказка. Достық әзірге топты бастап келе жатыр 15-ші нөмірдегі Астана қаласы. Үздік үштік келінсе Астана қаласында болатын, өзінің қаласында болатын
көшпөдүлөргө катса да кудай бүйрүтсө. Э, Алла бүйрүтсө эмнеки? Алла бүйрүтсө. Жаксы ой. Султан шабандазыбыз караш, мына отандык өнүм өзүбүздүн мирас. Ужумунун марлан токумун менен чоп бара жатыр, э? Таганат айтып өттүм, казды айтып өтөйүн. Кандай мүмкүнчүлүк балдардын атка шабууна, атка мүнүнө өтө колайлы усундай. Өзүбүздүн отандык өнүм. Қолдау көрсетіп, осындай тоқым алып, сый-сияпатқа әлде айтып жүрміз ғой, балаларыңызға айфон алып бергенше, бір-бір тай алып беріп, осындай мұны марлан тоқым алып беріп, балаларыңызды атқа мінгізіп, атқа шапқызыңыздар деп. Жалпы енді атқа мінгізіп. Жалпы қазақ елінің спорт. Ат спорту кенен тарап келе жатыр ғой қазір. Жақсы. Демеушілеріміз де бар. Міне. Ат бегілердің өзі де көбісі осы. Аттың иелері де осы көбісі. Бәйгеге демеушілік танып жатады ағаларымыз. Иә, әрине. Ұлт жанаршылық қой. Шетелге аттап жүрген, шетелге атапар жүрген кісілердің өзі Қазақстанға қайтадан көшіп кеп, өзі Қазақтың спортын дамуына үлкен үлесін қосып жатқан ағаларымыз да бар. Мінекей, мен айтып өткен 15-ші номер. 15-ші номер. Марлан тоқыммен шолып бара жатқан Ерсұлтан Батыр мінекей. Керемет. Атқа мініп осындай. Бәрі атқа мінуден басталады. Атқа міну жалпы енді денсаулыққа да пайдалы. Екіншіден ол біздің дәстүріміз. Ата бабамыздан келе жатқан сара жол. Сонау Ақан серден келе жатқан сал серлік. Балаларымыз атқа мінсе қуанамыз. Осындай мына жаздық демалыстарда балаларыңызды көптеп атқа мінгіздіріп, осылай атқа шапқыздырып үйреткен қандай жақсы. Осындай балаларға мүмкіншілік беріп, атта еркін отыруына мүмкіншілік беріп отқан өзіміздің отандық өнім мирас ұжымына алғысым шексіз. Соның жетекшісі Айдос деген бауырымыз. Керемет. Астана қаласының тұлпары. Екі айналым қалды мінекей. Сонымен құрметті көрермендер, алдыда екі айналым қалды. Қай аттың бағы мен бабы бірге шабатынын бірге анықтаймыз. Ал тұлпарларымызды жайлап жылдамдықты көбейтуде. Екпінді көбейтуде міне. Бірінші нөмірдегі, жетінші нөмірдегі тұлпарларымызда жаман емес. 20-шы нөмірде, 5-шы нөмірде де міне. Маркус 5-шы нөмірдегі өзіңіз айтып өткен бағанағы. Сай күлігімізде, алдыңғы топтың ішінде. Барлығы бір-біріне қарсылас болатыны көрініп тұр ғой міне. Алдыңғы топтың ат саны кішкене азайған секілді. Бағана 17 ат алдыңғы топта жүреді қазір, бір 10 шақты ат қана жиналып қалды. Сонда да мінекей бірін-бірін жіберер емес топтас алған аттар. Нағыз қызық болайын деп тұр қазір. Мәреге дейін. Осы мәреге дейін қазір жіберетін қызық болып тұр ғой. 15-ші нөмірде осал емес, е? Астана қаласының достық. Достық. Біз бағалан бер. Екінші нөмірдегі үлгі тұтып отқан Ерсұлтан баласы. Берекеде алдыңғы топқа ілікті. Сапарғали ағамыздың тұлпары да осал емес. Так, мінекей, өздеріңіз естіп отқандай соңғы айналымға кетеді осыдан кейін. Кімнің бағы жанып тұр екен, кімнің бабы келіп тұр екен,
Bağı ben babı birge şapsa. Özdük üçtük kölü güdün özü. Ülken, jeyiniz koy bu jerde. Ülkeni, jaksı mümkündük bergen. Üç tulpar, bir gana tulpar emes, üç tulpar. Bir dey. Köşpenliler oyunu ötetin bulat, üç bir dey tulpar. Bəyge, Alaman bəygesi 23 şağırmını şaup jatır Alaman bəygesi. Apar ekeden eke. Son kayın alında 2-ci nömer, 14-ci nömer, 21-ci nömer, 20-ci nömer, 14-ci nömer mini. Mini, 14-ci nömer de. 2-ci nömer. Береке. Екінші номер Береке. Балқаш ауданының сай күлігі бақ-бақты. Соңғы айналымға кеттің деке. Соңғы айналым. Ал бірге тағым қысайық. Кімнің бағы жанып тұр? Кімнің? Барша қазақстандықтар. Кімге жолдама бұйырып тұр? Кетті. Міне. Ап, бәрекелді. Сап. Береке бастап. Береке бастап бара жатыр. Сап. Алматы облысының сай күлігі. Бүгін Алматы облысынан көптеген аттар қатысып отыр. Енді Алматы облысы Балқаш ауданынан шыққан бір тұлпарына бұйырса екен деп тілейміз. Республика деңгейіне шыққан жалғыз шабандоз Ирина Санжар. О, керемет. Өз тізгінде деп барады Берекені. Осындай азаматтарымыз, балаларымыз көп болсын. Біздің керемет батырларымыз, осы батырларымызға қарап қаншама балалар бой түзейді. Береке, Сафлорленд, Берекес. Шайкүрен. Шайгүрен номерде Шайгүрен Арнат Мұратқан тізгіндеген Астана қаласының мінекей Нұржігіт Табылдиев бауырымыздың баптауындағы тұлпар. Былтыр Елорда кубогын ұтқан Сайгүлік. Ап, бәрекелді мінекей. Ал, Сайгүлік міне шықты. Шайгүрен Береке. Береке. Шайгүрен. Және қазір бірге көреміз. Сафлор Ленд қой деме? Ап, бәрекелді. Береке алдыға шыға бастады, ә? Береке алдыға шыға бастады. Керемет. Бірінші номеріміз ба? Бірінші. Сафлор Ленд. Сафлор Ленд, Шайкүрен, Береке. Береке. Ирина Санжар шап жібер. О, а, бір шықты алдыға. Сафлор Ленд шықты алдыға. 21 шықты. 21. Шайкүрен. Шайкүрен. Береке шықты. Береке шықты. Береке. Береке. О, Елдос бауырымыздың дауысы. Береке. Жарқын-жарқын шыға бастады. Жерлесіп Береке. Ай, азаматсың Береке. Шап. Сайфлор Ленд. Тағалар емес. Шап, Береке. Соңғы жүздік қалды. Шап. Алматы облысының сайы Береке. Сайфлор Ленд мен қу бөкшелік келе жатыр. Ай, ай, Сайфлор Ленд өтті. Әттеген ай, әттеген ай. Шайкүрен мен. Десе де енді ұшақта жолдама алды ба. Жаман нәтиже емес. Мықты, мықты, мықты. Мойындау керек. Мықты. Жақсы әсер қалдырды. Жамбыл Бөмекбай. Міне, 4 пен 5 келе жатыр. 4-ші орын мен 5-ші орын. 5-те. 5. Маркус. 20 ма? Сказка. Сказкада малай жақсы шапты негізі. Керемет. Ап, бәрекелді. Бәйгілеріңіз құтты болса, мінекей. Керемет, керемет міне. Аламан бәйгінің тарихында қалды 3 бірдей тұлпар. Аламанда аяқталды. Оның ішінде Сафлор Ленд бар. Береке бар. Береке тұлпар екен. Басынан. Шайкүрен. Шыққаннан. Сізде жаңа Шайкүренді айтқаныңызда аяқ бар екен, ә? Е, бағана. Керемет. Береке жақсы әсер қалдырды. Ризамыз. Әріптесім, бауырым, айтып едім осы Алматы облысының бір сәйгілігіне бұйырса екен деп. Мінекей жолдама бұйырып тұр екен. Жақсы, бұның өз үлкен нәтиже, үлкен жетістік. Енді Алла бұйыртса осы тұлпарларымыз жаңа Елорда төрінде көшпенділер ойында біздің қазақтың намысын қорғайтын болады.
Сафлор Лэнд. Павлодар. Өзінің жерінде жақсы байғы көрсетті неге жалпы. Шай күренде мұқты шапты. Берекеде мұқты шапты. Міне, екінші нөмірді күні береке. Алматы облысының. Алматы облысының. Балқаш ауданы. Жамбылды бақпай. Ауды. Кет бара жатыр. Сафлор Лэнд қо.